Halo pemirsa, jumpa lagi di video saya kali ini. Sekarang saya mau bahas tentang kaliper rem depan Kia Rio atau All New Rio generasi 3 atau Rio UB tahun 2012. Nah, kaliper rem depan ini sering ada masalah, yaitu kocak sedikit sehingga ketika di jalanan yang keriting akan bunyi gemuruh. Dan gemuruhnya itu bukan masalah kaki-kaki, tapi murni masalah kaliper ini. Jadi kaliper ini bertumpu pada dua buah baut. Ini baut kaliper masuk ke sini, dan di bawah juga baut kaliper masuk ke sini. Ya, istilah awamnya ini baut kaliper atas, ini bawah. Total kanan kiri ada 4, 2 atas 2 bawah. Nah, problemnya adalah kalau digoyang, ini sudah kelihatan goyang. Mungkin lebih jelas. Ini saya coba close up biar tahu seperti apa goyangnya dan seperti apa bunyinya nih. Oke, semoga kelihatan ya close up-nya. Solusinya adalah ganti baut kaliper atas dan bawah, atau ganti bushingnya saja juga bisa, asalkan tahu part numbernya. Nih, pokoknya udah saya tunjukin ya part numbernya. Ini kalau tanya ke dealer nggak boleh tak tahu nih. Saya pernah tanya ke dealer Kia, mereka nggak ready. Lalu saya tanya part numbernya, nggak mau jawab. Alasannya part number tidak boleh diberitahukan. Tapi kan sekarang ada Google, jadi tinggal googling aja. Malah enak, mau beli bushingnya saja bisa, asal tahu part numbernya. Atau mau beli bautnya juga bisa, asalkan tahu part numbernya. Nah, total ada 4 baut, yaitu 2 atas 2 bawah. Kalau bushingnya cuma 2, karena yang satu pakai bushing, yang satu enggak. Nah, jadi itulah enaknya kalau googling, bisa untuk tidak ketergantungan pada dealer. Ya, intinya asalkan sudah tahu part numbernya, asalkan mengandalkan googling, bukan mengandalkan dealer, kita bisa pilih mau ganti bushingnya saja atau mau ganti bautnya. Mau beli yang mereknya Hyundai atau mau yang mereknya Kia, sama saja. Semua yang penting buka buku, lihat katalog part number, pilih sendiri, cari di mana sedapatnya. Tidak harus di toko terdekat. Oke, langsung aja kita mulai proses bongkar kalipernya ya, buat mengganti baut ini. Setelah kita lepas 2 buah baut penahannya yang di atas dan di bawah, sekarang udah kita bisa lihat ya, kita tinggal cabut aja baut kalipernya ini satu persatu. Sekalian ini saya arsipkan biar bisa ingat mana yang atas mana yang bawah. Kita coba cabut yang bawah dulu ya. Ya, ternyata yang ada bushingnya adalah yang bawah. Ada bushing dan gemuknya. Kemudian yang atas berarti yang tanpa bushing. Nah, oke, tinggal kita coba ganti yang baru, siapa tahu nanti bisa berkurang goyangnya. Terus kalian mumpung bongkar kaliper, kita cek ketebalan remnya masih aman. Nanti tinggal kita pasang lagi setelah memasang baut kaliper yang baru. Oke, saya lanjut mengerjakan dulu. Oke pemirsa, ini baut yang baru sudah terpasang ya, yang atas dan juga yang bawah masuk sini. Tadi sudah saya coba, saya goyangkan, sudah terasa celahnya berkurang, dan semoga nanti terbukti bahwa bunyinya juga berkurang atau malah hilang sama sekali. Jadi kocaknya bushing atau baut kaliper ini juga merupakan salah satu penyebab bunyi gemuruh di kaki-kaki depan Kia Rio. Oke, selamat mencoba, semoga bermanfaat.